Mawu ne nu nyui ame sia ame le anyigba hã dzi. Enyo. Mega, megado wòe zɔ na ame sia ame, meda akpe manya gblɔ be ezu be kafra emɔ dɔ emɔ emɔɖaŋu dɔ wɔm míele ta leke ka leke ko akuxia ɖeka va ɖe mo de ge ɖe ta míetsɔe he ke mi. Papa hafi míayi ɖe dometsotso me nava emea, menɔ biabia ɖo medi be na da akpe na míaƒe amewo le tsi ƒom abɔta na mí elabe le gaƒoƒo ya me woƒe kpekpeɖeŋu wɔe be míte ŋu vava gbe sia gbe le dzodzom. Nu yi ko magblɔ kpuie nye be Mawu ne nu nyuie mí gake ne míawo ŋutɔwo míeyɔ míaƒe abolo be abolo fia ko nɔ be míala. Ame ɖekɛɖekɛ aɖewo nu ya gblɔm míelea wosem. Mesusu be mí katã míesem wònye dzidzɔ na mí be nane le mía ʋawo si nenema si ke xexeame katã dzidzim. Amewo be míto te pro míto te nu ya wɔm míele elabe wo vɔvɔ̃m be míeʋawoa nunya sesẽ aɖe le mía si si ke ne míeɖie da ɖe gota míeɖi yewo ɖe ga da ɖe megbe. Mienya sem pɛpɛpɛ gake mie vivi dom ɖe eŋuti o. Ame ɖekɛɖekɛ aɖewo wobe ame ɖewo hã wɔ dada woku nu. Sue hã le wo sia wo gbagba dzem be yewoamɛ asɔ kpe ɖe mía ŋutie. Meda akpe ne medzi Mawu ƒe yayra kple dzɔgbenyuie ne ame mawo katã, ame yiwo katãkatãkatã, penivi, penigã, ne wo ne eya le wo sia, womee kpli mi. Ame ɖewo hã wɔ dadawo ku nu. Akpe ne mi katã afi ya mie suesue mawo kpɔ melea, Mawu nena wòadze edzi be ne mietso gaga ɖeka wòazu gaga wo. Ne mieɖe afɔ ɖeka wòazu afɔ wo. Madzɔmadzɔwo nazu dzɔdzɔe na mi. Masɔmasɔwo nazu sɔsɔe na mi. Mademadawo woazu dedie na mi. Akpe ne mi katã. Ame yawo si wòle fũu gake wome enu ɖem eme na mí o. Mie kuku ɖem na wo be enu ya miekɔ ɖe ta edua katã ƒe agbae. Mi katã ya asi kpe ɖe mía ŋuti hafi míakɔe suklu dzi wòade ta na mí. Mehewo meɖe nu me na mí haɖe oa, míeɖe kuku na wo. Mikpe ɖe mía ŋuti loo. Akpe. Akpe kakaka. Papa, ewɔ be ame yiwo se ga wosi ye ame yiwo xɔ ga de ma woxɔ ge de me. Ɣeyiɣi mele mía si o. Medie míadze egɔme kpla tso nyitsɔ kɔsiɖa ƒe nufiafiawo me. Vɔa egbea medie mabia wò nyitsɔ ƒe nufiafiawo dzi medie be míayi ya bet. Ne wobe ame aɖe colonialism ye gblɔm míelea, medi be míase eme nyuie. Ɖe wòfia be ne wotu frag, wotu fraga ɖe wò anyigba dzi kokokoe wònya, elabe menya, nyemenya nye be egbagbagbagba míegale yevu ƒe kpɔkplɔ te loo alo mímegale yevu ƒe kpɔkplɔ te o. Ale yi ke nèdze egɔme nyitsɔa, medi be nàdze egɔme ayi dzi na mí. Colonialism, ne be wòanye be colonialism ye nye fukpekpea na mía, Eƒe bladea míedo yevuwo ƒe kpɔkplɔ tea, míeho woƒe aflaga ƒu gbe. 1961, 1960 alo 61 and 60 ye Nkrumah va nye Britishawo ƒe general governor, governor general le afia godzi. Ewɔ be Akukɔsa ye nye nu yi gbãtɔ Ghana mamlɛ ŋka general governor, governor general wonya ɖa. Ko ye míeva xo republic. Gake mía ŋutɔŋutɔ zɔ ɖe mía dzia, fifia míeva tso ŋkɔ nɛ be neocolonialism. Ye nye ŋkɔ míeva kɔ nɛ. Wònye ha míedzidzim neocolonialism. Nu ka tae eyi yevuwo dzoa? Alea míelea nenema ko míegale. Mefia be colonialism ma menye eya ko wova tso flaga tu ɖe mía dzi. Ne kɔsiɖa ŋka nu ye matsi ne nu ye mía ano Rule Britannia, Britannia rules the waves. Hamewo míenɔ dzidzim le azãwo dzi, woƒe azãwo dzi ma. Míezuzu dzidzi gake míegale Britishawo kpɔkplɔ te va se ɖe egbe. Nu kae dzɔ? Colonialism ma, leke wòdzɔe? Ne míese gɔme nyuie o ɖe, fia ko míanɔ ganɔ fɔ tum anyi. Anɔ marking time ʋu kekekeke xexea me nawu nu kpli mí. Egbea medzi be matso ɣeyiɣia me dze gɔme kɔsiɖa va yi me ke be nu yi nye colonialism nye be menye eya yevuwo va tu flaga ɖe mía dzi o. Hafi wova tu flaga ɖe mía dzia, ɖewo xo míaƒe amenyenye le mía si. Eee nyitsɔ míenɔ nu ya xlẽm na mi. Yevugbe mee wòle. Mexlẽ ge ɖe yevugbea me. Ele be maɖe eme le ʋegbe me. I have traveled across the length and breadth of Africa, and I have not seen one person who is a beggar, who is a thief. Such wealth I have seen in this continent, such high moral values, people of such caliber that I do not think we would ever conquer this continent unless we break the very backbone of this continent, which is her spiritual and cultural heritage. Therefore, I propose that we replace her old and ancient education system, her culture, religion, and languages. For if the Africans think that all that is foreign and English is good and greater than their own, they will lose their self-esteem, their native culture, and they will become what we want them to be, a truly dominated continent. Lord Macaulay addressed the British Parliament on 2nd February 1935. Lord Macaulay to him. King Leopold of Belgium. Papa, hafi na yi dzia, nya ya ne gblɔ ne xlẽ le yevugbea alo maɖe gɔme ne mi le ʋegbe me bua? Nu yi gblɔ me Lord Macaulay le nye be ebe ye sa Afrika katã tso dziehe yi anyiehe, tso ɣetoɖoƒe yi nya nu ɣedzeƒe. Yemekpɔ ame dahe aɖeke, fiafia aɖeke, adzoblasu aɖeke le mía dome o. Nunyonameawo katã, kesinɔnuwo katã le mía sia, ewu gbɔgblɔ si ke yesusu be yewomate ŋu axo nu mawo mía si ne yewomeŋe kɔ mí o. Edze be yewoaŋe kɔ mí hafi ate ŋu axo míaƒe adzɔnuwo kple míaƒe kesinɔnuwo mía si. Yedom ɖa be nu yi yewoawɔe nye be yewoaxo míaƒe nunyamɔnu, xɔsemɔnu, gbegbɔgblɔwo le mía si, hadzidziwo le mía si, yewoaxo wo katã le mía si ako yewotɔ da ɖe teƒe na mí. Ne mía ameyibɔwo míekpɔe be, míesusu be ye yewo yevuawo ƒe nuawo nyɔ wu mía tɔa, míeta de ga gu ne yewo eye emɔ ma dzi ko yewoate ŋu ato hafi aɖu mía dzi axo míaƒe nuwo katã le mía si. Lord Macaulay, 1935, nye hã wògblɔ ne British Parliament ya. Emɔ ma nu kea, King Leopold of Belgium, Congo, DR Congo. Nu ma va dzɔ ɖe Lumumba dzi woli tokɔtɔtsia. Yi hã King Leopold gblɔ ne wotɔwo le afi mɛ dzi be ne wova ŋe kɔ mi, woaso Bible ade asi na wo be yenye agbalẽ kɔkɔe tso Mawu gbɔ. Mawue na woŋlɔ agbalẽ ma. Míwo katã nye míaƒe nunya le mía shia. Ne woso Biblia da ɖe teƒe na mí eye míawɔe míaxɔe be míaƒe xɔsewo, míaƒe gbegbɔgblɔ, míaƒe nunya ɖeshiaɖe enuye ɖeviwo ƒe nue. Nenema ko yewoate ŋu awɔ hafi axo míaƒe sika enu agblotui enuwo katã zɔ nuwo katã le mía shia woaxɔe. Numee na woɖo amewo ɖo tso kekekekeke before nu ya 1835 a míatɔ enu Belgium tɔwo wova te Congotɔwo ƒe nuwo xɔxɔ le wo si. Ne ekpɔ nu he zɔ fi ma wò nu koe aku. Nu yawo ɖua hafi woaŋe kɔ mía. Ɖewo ɖui, ɖewo ɖui. Wo yevuwo katãkatã. Germanwo le eme, Englishwo le eme, Frenchwo le eme. The whole of Europe ye ɖo nu ma be yewoaŋe kɔ mí ne yewoaxo míaƒe adzɔnuwo le mía si. Menye be wogbɔna tu sɔ ge awu mí aho fla atu woƒe aflaga ɖe mía dzi o. Edze be woaŋe kɔ mí míagaho míawo ŋutɔ míega mía ɖokui dzi xɔ ge ase o. Nu mawo woɖo ewɔ ɖe mía ŋuti. Ke ɖe wòfia be fifia míagbugbɔ va míwo eʋawo. Ɖe wòfia be eyi ke yevuwo va mía tɔgbuiwo woawo ŋutɔe na mɔ yevuwo nenema loo alo aleke wòtsɔ hedzɔ? No. Nu yi wowɔe nye be megblɔ xoxo kɔsiɖa yi va yi me be woɖo ame aɖewo ɖe Afrika gbã eye woɖo ɖo nua kekeke 1680 ke. Ɣemaɣi wova etɔ to Egypt be Egyptea menye ameyibɔwoe tui o. Míeʋawoe tu Egypt. Míawoe nye amuawo. Míawoe tu Egyptea. Eye míetso Egyptea míeva tu Ghana. Tso Ghana míeva tu afi míeva ɖo afi heva dze to ɖe afi ya. Eye wova gli Egypt be menye míawoe tui oa. Wodzi be yewoakpɔe ɖa be ɖe ameyibɔwo ɖe nunya le wo si woate ŋu atu nu mawo le Egyptea. Woɖo amewo ɖa. David Livingstone, Stanley, Mungo Park, Mary Slessor. Memawo woɖo ɖe Afrika be ne wova to Afrika katã ne woakpɔe ɖa be woazɔ anyigbawo me. British man ya ŋkɔ ɖe Lord Macaulay ya, ye hã le wo dome. Be ne wova kpɔe ɖa be ɖe ameyibɔ nunya aɖe le wo si woate ŋu atu pyramid mawo le Egyptea. Eye wova míawoa ame xɔlɔ̃wɔwɔe nye míaƒe gbɔgbɔ. Míelɔ̃ yevuawo kakaka woava fi sia fi wobe yewoayia, ɖe míekɔ na wo ɖe ŋka apaka me aso tɔwoe, ato towo dzi, ato baliawo me. Ko míewɔ nu ma na wo keŋ eye wodzo ɖi. Gbalẽawo va ŋlɔ tso mía ŋutia, wobe yewosa Afrika katã. Ameyibɔwoa, woƒe susu ɖe ko kɔ vie tsɔ wu kesewo. Mía kple kesewoe nɔ ha dem. Ta edze be yewoava ʋu ŋku na mí. So ŋkuʋuʋu mawo be yewoava wɔa, ye nye be yewoava ahe xɔse, aso xɔse yeye vɛ ne míawo. Yevuwo katã woɖo nu ma. Germanwo le eme. Woe ɖo Bremen Mission tɔwo ɖa. Englishwo le eme. Switzerlandtɔwo le eme. Portuguesewo le eme. Portuguesewo le eme. Woawoe ɖo enu Basel Mission tɔwo ɖa. So nugbãtɔwo wɔe nye be xɔse ɖe ye nye amegbetɔ katã ƒe agunu. Ne ekpe subɔm le hã nɔ kpea subɔm. Gbe ɖeka ko nu ya le kpea mea, eɖokui ɖe gafia o. Egagblɔ na wo be wɔ aleke ŋgɔgbe yiyi le xɔsea me. So ne ame aɖe va gli wò xɔse. Eko tɔ da ɖe teƒe na wòa, ewu nu ya wòkɔ vɛa, menye nu, menye wò, menye nu ma nye tɔ o. Xɔsea, Mawu sogbolisa wò mí katã. Mawu sogbolisa le ame sia ame me, nu ɖe sia ɖe me. Gake hafi nàke ɖe Mawu sogbolisa ŋutia, emɔ zɔ ge nàle aʋu kekekekeke, ame aɖeke megbɔna gblɔ ge na wò be aleke o. Ye ŋutɔ ɖokui ɖeka nɔ fiam, enɔ fiam ʋu kekeke va se ɖe keme neva ɖo eƒe agbo nu. So ne ame aɖe va gblɔ na wò be eya subɔm nèle, koe ƒu gbe ye tɔ nyɔ wu wò xoe kotɔ da ɖe teƒe na wò ko ewu wò ɖe atsitre nu. Nu ma yevuawo va wɔ ɖe mía ŋutie ma. Eyi wobe yewoaɖu mía dzi aŋe kɔ mía abe ale wògblɔe le afia godzia, woɖo Burma Mission tɔwo ɖa. Burma Mission tɔ hewo va 1847 ye wova Aŋlɔgã be yewoaɖo tsɔtsi ɖi. Aŋlɔgãtɔwo gbe. Nu ye va dzɔ nye be wodo sɔ dua me gake Aŋlɔgã du ma tɔgbuinyi gblã ɖeka ekoe do esɔ, esɔ dzi, esɔ ɣi aɖe dzi wònɔna. Eye wova do sɔ dua me be ao nyigblã due, ame aɖeke mesɔ do ge du ma me o. Ta wolé wo ede kpo ekpo me. Wolé yevuawo. Wolé yevuawo de kpo me zã agbeli na wo be ne woɖu wobe hawoe. Gakea wotɔ bubuwo tsɔ fia ɖewo va xɔ wo. Eye wotsɔ fi ma ye woyi ɖe Peki 1847 ma ye wova yi ɖo tsɔtsia kple suku ɖe afi ma. Eye wowɔ nu ma vɔa, wotrɔ va Keta 1853 ye wova ɖo tsɔtsi ɖe afi ma. Tso afi ma woyi Ho, eyi Anyako. Emegbe hafi wotrɔ ve Aŋlɔgã. Gake ɣemaɣi koa, wokake tsɔtsiawo ɖe míaƒe duwo me keŋ. Na tsɔtsia woa kple sukue zɔzɔm. Eye wode woɖo woɖo tsɔtsia, tsɔtsia li woɖo suku ɖe eŋu. Suku ya neyia, se kple se ko wode be woade mawutsie ta na wò elabe tsɔtsia woa kple suku li. Ta edze be woade mawutsi eye wove mawutsi de ge ta na wòa, xɔse hã nye tɔgbuiwo tɔa, wogblɔ na wo be edze be nàgbe nuwò gbɔ. Mègate ɖe tɔgbuiwo naneke ŋuti o elabe nuwo katã nu vɔ̃woe, nu maɖinuwoe, ni Satan, Satan, Abosam nuwoe. Mègate ɖe eŋuti o. Woɖu mɔ ɖe wò Mawu ya le mewò, woɖu mɔ ɖe nu na wò. Yesu wo gãnyenye le lolo ƒe ha míenɔ dzidzima, míedzim va se ɖe fifi. Yesu wo gãnyenye lolo le viwò ƒe mo. Nublanuikpɔkpɔ kple agbe me kpɔ le gbɔwò. Me ha ma dzi mí la, yi ɖe míaƒe kɔƒeawo me, míaƒe duawo me. Tsɔtsiawo le afi ma lo. Gake du mawo ganye kɔƒeduwo gali gbegbegbegbe tso ɣemaɣi ke. Tsɔtsiawo li. Wobe yewo ŋku ʋu ge ɖe mi. Nu ka gbɔ tsom wole? Nunya aɖeke mele tsɔtsia me o ɖe. Le kɔƒe ma me alo? Ao, duawo katã me. Nunya aɖeke mele xɔsea wokɔ vɛ na mi me o. Ɖo fia be ɖe míemese xɔsea gɔme o alo xɔsea ye menyo o. Woawo ŋutɔ womese gɔme hafi wonui o. Womese gɔme be aleke? Enu ma katã zɔzɔm le yevuwo gbɔ, woƒe progress ma, scientific nu yi ma, míaƒe voduawo zãmee wole. Míaƒe voduawo, menye vodue o, vodu, voduawo zãmee yevuawo le. Ye ma yi ke wotrɔ wobe yewoyi ɖe Egypt va be mía, menye míawoe tui o. Voduawo dzi mee wole. Vodu mawo dzia ye wotu science and technology ɖo egbegbegbegbe. Menye Christianity ɖe he nu ya vɛ o. Christianity ya nu yi boŋ wòwɔ le yevuawo dea. Eyi nunyalawo le ame dome ne wova dodo ge ɖe. Aɖewo ya wowɔ nu abe ke adzetɔwo wonye ene. Nunya, nya gblɔm wole, ame geɖe mesea nuawo gɔme o. Abe nya gblɔm mele na mi fifia, fi tutu mekpɔ nua la mienya o. Ne ye ne tsã ma wɔ nya ne wolé me bla ɖe ati ŋu woto dzom xoxo. So nu ma Christianity awɔ ɖe Europa ŋuti ema be eyi nunyalawo be yewoa ɖua enu yawo woyɔe be inquisition. Catholic tsɔtsia ye dze nu ma gɔme. Woalé woalé ameawo abe nu ka tae ne gblɔ be xexea me ɖewo le nogo woyɔe ɖe nu Galileo Galilei ebe xexea me ɖewo le nogo ewɔa teƒe ɖeka wòtɔ ɖo xexea me boŋ totrom le eŋuti. Woli ekpa ɖi nɛ be ne ku. Nu ka tae wògblɔ nya ma hã? Xexea me ɖewo le gbadza ewɔa ɖewo va gena zã dome aleke ato dua me ava do ɖe afii. Tsɔtsia ƒe nufiafia ma. Ma wokɔ fi ne míawɔ fi. Ma vɔvɔlidodo ame wònye. Ne wodo vɔvɔli wò abe Eh, so wo tsɔtsia ewu nunya le Europa. Nu ma ye woyɔna be the dark ages of Europe. Nunya bu ɖe wo. Eye nu wogadze nua gɔme aɖe wotrɔ yi ɖe Egypt. Elabe míawoe ku xɔse kɔkɔ yi ne Europeans wo. The Druidic culture, the Celtic culture, míeʋã wo. Míawoe va ʋu ŋku na wo kple Druidic culture ma. Eye Christianity tsoa, eva tutu Druidic culture ma. Ye ɖo fi be ne ame aɖe yi ke le nye kple wò kpɔm fifi la, aleke amea wɔ ga hafi axɔ dzi se be eʋã wo, wova ʋu ŋku na wo? Nu kawo nye nu lé ɖe yi ke li o? Míegbɔna afi ma ɖo ge. So tsɔtsia, nunya ɖeke mele esi le Europa ke menye menye tsɔtsia zã menye tsɔtsi ɖe Christian eni science and technology ahem vi o. Míwo vodu wova kɔ ɖe Egypte ye science and technology ahem vi. So ehe wowɔ nu ma vɔ ɖe fifia wo tsɔtsi ma ye wokɔ vɛ ne miawo. Egodue Mawu gã godu logoe míeyɔnɛ. Mawu gã ŋutɔŋutɔ. Godu logoe mi eve fi ma wokpo nya gɔda tui. Míeyɔna be nogokpolo alo godu logo. Eye Mawu gã. Godu ma womenye nuka gɔ̃ hã o. Yevuwo menye nuka gɔ̃ hã o. Gake wo ɖeko wotsɔe be God. Wotso ŋkɔ nɛ nenema hekɔ vɛ na mi. Ne míawo ŋutɔ ƒe gbe dom míelea, ne miese nu ma me, megbɔna nu mawo katã gɔme ɖe ge na mi. So, eye woko nu ma vɛa, wova xo miaƒe xɔseawo katã, wobe mi, mia tɔ, nu, nu ya wɔm mia tɔgbuiwo le hafi miawo miele agbe tso kekekekekeke eƒe akpa atɔ̃ ya va do ɖe afi ya. Wobe nu ma mikɔe ƒu gbe, ko míetsɔe ƒu gbe va so wotɔ kɔkɔ da ɖe teƒe, eko míetsia dzo me. Xɔsea, wosɔna ʋɔʋɔe ɖe Mawu nu. Eye woxo se afi ma miatsi ko vɔ, mietsi adzo me. Nu ya wogawɔe nye be, egbegbɔgblɔha le mía sia, kpo nu yiwo katã be ɖe míaƒe gbegbɔgblɔ me. Gbegbɔgblɔa, amegbetɔ homo aɖetɔe woyɔe. Homo aɖetɔ, amegbetɔ si ko aɖe le wòate ŋu atro gbe, atso gbegbɔgblɔ adzi xexea me. Gbegbɔgblɔ hã lia, nu ɖe sia ɖe mía tɔgbuiwo kpɔ teƒe wokpɔ nu ɖe sia teƒe wokpɔa, wotso ŋkɔ nɛ. Ye nye xexemegbe míeyɔna. Yevuwo be exoteric, exetenunya, exetenunya enye gbea. Gake yi ne tsitsim, etsitsim, egbe dom ɖa ne Mawu ʋu kekekeke ne atsi subɔm le hã nɔ atsia subɔm. Atsi subɔsubɔ ɖee enye bia ni nyɔnu mina wɔ ɖe gbe ɖeka be a Mawuwo lia? Wobe ee Mawu meli. Ke me be yeʋea ɖe Mawu le Mawu esia ako trɔ tso nya ke ma biam nelea. Ebe kafi ke Mawu lea? Wobe ele afi sia afi ko trɔ godoo be xexea me katã katã kpɔ be Mawu le ma. Eko me dzi vo me be ah. Ne bi be ke ekpɔ ɖe nu ke wònye hã. Gake wòbe xɔse ɖe sia ɖea, edze be eteƒe nanɔ esi si ke wɔ ayo Mawu le. Nenye be abe Mawue le xexea katã me ye ne be wòle be woagayɔe teƒe bubu hã, ƒoƒo teƒe ya ko be ɖe menye Mawu hã dzim nèlea, meyi ƒe kpɔe ma o. Gake hafi na ayo Mawu wɔ tɔ na wòa, Edze be naƒoƒo susua ƒu ɖe nane ŋuti. Edze be na concentrate the mind. Ne susua fa miamiamiamiamia abe zɔmetsi ene. Ne woku tsi da ɖe zɔ mea, tsia eʋiʋlim. Ne tsi so ne yi ɖe tɔ gbɔ tɔ ʋiʋlim. Ne edo mo ɖe ema mo mewɔ mo kpɔ gake ne eɖe asi tsi ma ŋuti ye etsia ƒoƒo ɖokui ƒu aleke kaka nàdo wò mo ɖe wò ma wò mo ma zezem akpɔ wɔɖu nu sia nu le eme. So ye nyɔnu gblɔna be ɖe ekpɔa ma atikpakpɛ kple nuwo katã yewo fɔna kɔna ɖia menye Mawu le ma o. Susua ƒe ƒuƒoƒoe. Ɖeko yewozã nu mawo alé susua aƒo ƒoƒu ɖe teƒe ɖeka. Ye me, nyemesi be ne yewove nu wɔ ge na mia, yewogblɔna be, Ne wò ta fa kɔ, nu sia nu yi dim nèlea, Mawu wɔ ge na wò. Eta nafa, wò susu me natɔ ɖe teƒe ɖeka, mègadzro lo do ge. Edze be wò susua me nafa miamiamia abe zɔmetsi ene. Susu ma hafi Mawu ƒo ƒoa ƒu ɖe eme. Mateo gblɔ be ne wò ta fa kɔ. So gɔmesesea le atikpakpɛ kple nuwo ŋutia, ye ma menye Mawu dim wole afi ma o. Susua ƒe ƒuƒoƒoe. Susua ƒe ƒuƒoƒoe. Papa yi ƒe papa yi ƒe kpɔm nèle ke wò nu fie mi gbã wo ŋkɔe nye Midawo Kagbo, Ɖɔkta Kumɔdzi. Ye magblɔ be kɔsiɖa ɖesiaɖe enye ame yi ke xɔa zi efia nu tso eʋe du bliboa ŋuti. Medo ŋgɔ gblɔ be biabia ɖesiaɖe yi ke le amesiame ŋuti ku ɖe enya yi ke gblɔm wole anyi tsɔ kɔsiɖa yi gbɔna ezi xɔ ge aɖo míawo biabiawo katã ŋuti. Ye medo ŋgɔ hã gblɔe be kpekpeɖeŋu hiã na mí ana be wɔna ya nate ŋu anɔ edzi yim. Egbea me ne ɣeyiɣi be wòaƒo nu mɔ vɔa eganyae wònye to kukuɖeɖe me mikpe ɖe mía ŋuti míaƒe mobile money alo momo nɔmba yi ke le mía si nye 0243 4080 86. Nenye be nèdi be yease ni ga ne mi ɖe sia ɖe kekeke le asiwò ne ɖoe ɖa mia míaƒe asi ka ge. Nɔmba nye 0243 4080 86 0243 4080 86. Zi geɖe ame yiwo ke womeɖoa ga le ami oa, woawo nɔ gbɔgblɔm be miele nu ƒom tso nu ya ŋuti akpa, mile eya wɔm kpa, vɔa wo katã ganyae wònye. Papa mi dzi yi ge. Ekpɔ be nya ma gblɔm mele mewɔ nuku nam o elabe nya nye de du yi ke me metso woyɔ be ʋumia. Meɖo ŋkui be eye ke miwo minɔ viã. Etrekpɔ ale le trɔkpɔ ale le eduɔ ƒe dodome woyɔ be Mama Ahava. Nenye be etsi dza yi ɖo ye wòzu be woƒa bli, etsi medzadzam oa, enu ye menya nye be woƒo ƒu le teƒe ma, awɔ kɔnunu, atsa dua me kekeke nenye be hafi wova ɖo ekpɔ ma nu nɔ ko le be tsi ne dza. Etsi ne dza, etsia dza ge. Le be tsi ne dza. Etsia dza ge. Vɔ akpɔ be teƒea egba fifia. Ekpɔ agba. Tsɔtsi, tsɔtsi ya wova ɖo na mia. Ye mi ƒo míaƒe nuwo katã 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 ƒu gbe. Now, so wò gbegbɔgblɔ hã le asiwòa? Ye nye nu yi wò nuteƒekpɔkpɔ le xexea me. Gake yi nègegem ɖe Mawu mea, Mawu ƒe gbe ale nu yi ŋkɔ hã Mawu tsɔ ne nuwo ɖe sia ɖe eye wòwɔ nua ɖe sia ɖea, ena ŋkɔwo eye eso te nunya. So wò gbegbɔgblɔ woame evea, Mawu me nunya ye tso dziaƒo, anyigbadzitɔ ye míeyɔna be exoteric, esotɔ ye nye esoteric. Gbegbɔgblɔ ma woame evea ye nye gbegbɔgblɔ le mía si yi ke nye nunya na mí. Gbegbɔgblɔ ma le asiwòa? Eye yevuwo va xo gbegbɔgblɔ ma asiwò ko wowu wo ɖe atsitre nu. Elabe egbegbɔgblɔ mee enu ɖe sia ɖe ƒe agunu le. Eye ne nèse gbea, nu ya le emea, edɔ wɔ ge wò tame ʋuu ko abe ɖe wòku ene gake meku o, ɖeko zi ɖoɖoe. Ne nane dzɔ fifia ye nèbe yeadzi gɔmesese ne nua, míebe eyi nugble me ke ewɔ aleke? Gake nya menye ŋugble o, eyi enu ƒe agble me. Nuwo katã teƒe nèkpɔa, eɖee ɖe wò susua me wòle afi ma. Ne nane zɔ eye nèbe yeakpɔ gɔmesese nɛ koa alo akpɔ nuwuwu nɛ koa, ke eyi kaka ne age ɖe wò susua mea, wò susua ɖe gada ɖe gota ne wo be o ekpɔ nu ya teƒe kpɔ. Nyisɔ afia, maya fi wòzɔ lea, eƒe blatɔ̃ ye va yi akpɔ nu ya teƒe kpɔ. Eƒe bladea enu ya zɔ ɖe edzi o. Nu ma ye susɔ ge ava akpɔ enu ya zɔzɔm ɖe edzi o gbɔ. Papa nye nukpɔla nu srɔ̃m wole. Ebe nyagbe ke míegblɔ be ŋugble mea, menye nenema nye nya gbɔ. Enu ƒe agble me. Eyi nugble me. Tafi be nu yiwo katã teƒe nèkpɔ kpɔa, alɔ wo kɔ ɖe wò agble yi ke le wò susu me. Ye nye subconscious yevuwo yɔna, the subconscious mind. Ye nye míawo míaƒe egbe yi mígblɔa, enye enugble. Eɖe gɔme nyuie sɔ hã. Enugble. Enugble. Yi ma mi va trɔ be ŋugble. Enu ɖe sia ɖe ku wònye fain. Wòtsa ku yeye. Etsa ku ʋu kekekekeke. Ne eku va va wɔna abe ke me megaku tse ge ne ko abe ɖe wòku ene gake eli. Ne kaka nu nazɔ wò susu gege ɖe wò susua me koa, atrɔ yi be a ƒe blade ye va yia, nu ya dzɔ ɖe ye dzi kpɔ. Ke etrɔ yi nu ƒe agble me. Ke etso nane tso afi ma be a nu ya wòdzɔa ale yewowɔe hi ko ekpo ekpo gbɔ. Eye woxɔ gbegbɔgblɔ asiwoa, wotu ʋɔ ɖe nugble ma nu na wo. Megate ŋu naneke wɔwɔ o. So woxɔ wò subɔsubɔ asiwò, wotu ʋɔ ɖe Mawu nu na wò. Woxɔ wò gbegbɔgblɔ asiwò, wotu ʋɔ ɖe wò susu nu. Etɔtɔlia, ehadzidzi hã dzim míelea, ehawo katã, nu yawo katã me gbɔgblɔm na mi, hadzidzi mee nuwo le mekpɔ gbɔgblɔm na mi. Mía tɔgbui hadzidzi me woɖe nuawo ɖo. Eyi mietso miaƒe hadzidzi xoxoawo kɔkɔ ƒu gbea, mieɖo ʋɔ ɖe nunya nu yi ke mia tɔgbuiwo gblẽ ɖi na mi elabe mía tɔgbuiwoa, wofi míaƒe agbalẽwo katã, wofi wo Israelviwo wokɔ akpa ɖewo, Grikawo va lɔ akpa gãtɔ ya dzi Catholic Church le etu etu le. Eee mía tɔgbuiwo kpɔe be ne yewogaŋlɔ agbalẽ, wova ŋlɔ agbalẽ le Ghana gake agbalẽ mawo wo dodo ge tso Ghana, wolé wo ɖe do. Nu kae va dzɔ? Eye ɣeyiɣia va yi agbalẽ mawo katã wova gblẽ, wofɔ wo le Mali gake wogblẽ. Mía tɔgbuiwo kpɔe be ne yewogaŋlɔ agbalẽ fifia, agbalẽawo gagbegblẽ ge abu. Wogblẽ nu, míaƒe nunya katãkatãkatã, hagbedzi wogblẽ wo ɖo. Ha ɖe sia ɖe le aŋlɔ mea, enya ɖe gblɔm wòle. Yevuwo va wobe agbalẽŋɔŋlɔ mele mía si o gake mía tɔgbuiwo nunya le mía si tsɔ ame sia ame. Ame aɖeke ƒe nunya le anyigba dzi mede mía tɔ nu o. Womeŋlɔe da ɖi o gake hagbawo dzi wogblẽ wo ɖo. Fifia hagbe mawo be tsɔe ƒu gbe, hanya hamewo katã wobe tsɔ wo ƒu gbe eye míefɔ wo ƒu gbea, míaƒe nunya katã ma míekɔ ƒu gbe. Koya ko míeva tsia dzo me. Mamlɛa nua, wova fia, wova ɖo suku, suku, sukua yi míelea, akɔnta, akɔnta mesɔ gawɔ naneke o. Mí mama wo bliku, bliku ko hena gake wonye, wonye nu ame sia ame. Nàxlẽ agbalẽvi aɖe, Bible, wobe nàxlẽ Bible. Amea geɖe, mía amea geɖewo Bible ko míete ŋu xlẽna kple nu ya míesrɔ̃. Wova Biblia me gblɔ na mí be nu ya wokɔ de Biblia me beble le afi aɖewo. Nyateƒe le afi aɖewo gake akpa gãtɔ beblee. Ena be míeva tsi adzo me. Nu geɖe li si ke Biblia mete ŋu etrɔ asi eŋu nyuie hafi kɔ ne xexea me o. Nu ya katã dzɔdzɔm le xexea me fifia, egu, egu mía tɔgbuiwo yi ke efã le edzi, egu maga efã eɖe efã yi ɖegua ye nye xexea katã ƒe safui. Gake Israelviwo ko nu ma kɔ ne xexea mea, egu ma ƒe nufiafia womeke nu womeke fli na mí o. Egu xexea me katã zɔ yina xexea me etsi xexea me exo zo kple nu ya. Egua ƒe nuwɔnae. Nu ma ye va tɔ to xexea me. So eye wo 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 wokɔ sukudede woƒe yevuwo ƒe sukudede nunya ŋutɔŋutɔ wòle be woafia woa, womefia wo be nàfia wo kɔtabubu, asrɔ̃ agbalẽvi aɖe xexlẽ kple nu ka hã ko ne miewɔ vɔ ke zu UAC manager. President Akufo-Addoa ye nye UAC manager ƒe etatɔ le Ghana. Fia ko míele, yevuwo va ako míaƒe kukuawo zui. Me da míaƒe boxer be megakɔ ne Chinese oa. Wò dzi kpɔm be dze be gahawo wobe yewoane yewoane yewoade teƒea evɔ. Mama ko wɔtɔ wɔe ma. So míezu managerwo, UAC managerwo. UAC wo dzo xoxo gake UAC gale mía gbɔ. Supermarketawo ɖe nu ke wonye. Ge ɖe supermarket marketa me nakpɔe ɖa be nu ke wokɔ da ɖe afi ma. Yevuwo ƒe nuwo sɔŋ dzram wole afi ma. Meyibɔ ƒe nu ke le afi ma. Ke fifia be dze be gbɔna hafi magbɔ va gbɔ ame biabia ge be ɖe emɔ ka dzi wòle be míato hafi enu mɔwo míagbugbɔ ava abe ale yi ke mía tɔgbuiwo nɔ tso gɔmedzedzea. Do ŋgɔa, nya me gblɔ be ame amekpela, ame yiwo kpe kpekpe ɖe mía ŋuti, kpekpeɖeŋu wɔm na mía, mía nɔvi yi ke woyɔ be Kɔmla Dzakavi. Kɔmla Dzakavi ena mí 20 cedis. Peter Sesu, Peter Sesu ena mí 30 cedis. Ye mía fo Emmanuel Awudza, Emmanuel Awudza na mí 30 cedis. Simo Fume eya na mí 10 cedis. Ame yiwo woga wɔ kpekpeɖeŋu na mí nye Kɔmla Dzakavi 20 cedis, Peter Sesu 30 cedis, Emmanuel Awudza 30 cedis kple Simo Fume. Nye biabia papa, nye biabia nye be ɖe mɔkpɔkpɔ aɖe ɖe wòlia? Mɔkpɔkpɔ li, mɔkpɔkpɔ li nye be ɖe eye yevuwo va megblɔe be nuŋɔŋlɔ, agbalẽ xexlẽ, Bible xexlẽ kple akɔnta vi aɖe ya koe. Mathematics nusɔsrɔ̃ katã srɔ̃m míele sukuawo mea, we are not more than UAC managers. UAC managerwo mí katã míenye. Gake nunya ŋutɔŋutɔŋutɔ hã míwokɔna wɔna science and technology-a, ʋuduawoe. Enuwo nye Mawu wɔ xoxoxo hafi wɔ mí amegbetɔwo. Eye mɔ yi míetoto ge hafi aɖo ka kpli wo woahe nunya vɛ na mía, ele mía tɔgbuiawo si. Gake ye wova be ne woku nuawo ƒu gbea, numawo katã míetsɔ wo ƒu gbe kple nu yi le mía si. Míetsɔ wo ƒu gbe kple nu yi le mía si. Nu yi wòle be míawɔ nye be ɖe ete be míagatrɔ ayi ɖe mía tɔgbuiawo ƒe agunu. Nuyiwo katã li hafi yevuawo va ko Biblia kple tsɔtsia vɛ. Tsɔtsiawo zu kɔƒedoa. Ete be míatrɔ yi be ɖe nu kawoe mía tɔgbuiwo da ɖi? Nu ka leke woyɔ leke wowɔ nuawoe? Ɖoɖo ke le nuawo dzi esi míagagbugbɔ numawo katã aga aɖo hafi nunya nagava na mí. Kpɔ be fifia wona míenya míesusu woƒe le mía susu me wòtsi le susu me ne mí be enu mawo gbɔgbɔ vɔ wònye etrɔ wònye medie nu ma medze be míadze wo mɔ kɔ amegbetɔ agalɔ̃ axɔ ase agatrɔ ayi. Enya gblɔm ne afi ke mekpɔe tsoe. Nu mawo nye ame kplɔ ɖo hafi enu yawo kpɔ me. Nu mawo gblɔm miele ɖe. Woawoe mete ɖe wo ŋuti. Nu ya ɖe leke miewɔ nɛ. Nu ka wònye le afi ma? Eye mebe mage ɖe eme vie ko ya ko ʋɔ ʋu. Be nu ya ye le afi ye. Mebe ah Yehowa loo. Fi mete ɖe eŋuti makpɔ vie ko eʋɔ ʋu. Mebe ah Yehowa loo. So mía tɔgbuiwo nye nu mawo xoxoxo helé da ɖi na mí. Enye voduawo kple trɔ̃wo. Ne yi ɖe yevuwo gbɔa, voduawo zãmee wole. Ne yi ɖe Japan, shi shitɔe nye míaƒe mawua, wò vi shitɔ vi shinɔ so via gbade ye Japaniswo trɔ be Shinto. Chinae ye ma zu China le mieyɔyɔ be China. Vodu dae, Daomue míeyɔnɛ, woawo hã Daomu woŋlɔna gake eŋlɔnɛ Taomu. Nu ma zãmee yevuawo le hafi sã. Israelviwo nu ka wɔm wole? Míaƒe fã Kabala kpɔli Kazabla dzi wòzu Kabla. Ya zãmee Israelviwo le hafi science and technology wɔm. Nu bubu aɖe wome nu bubu aɖeke zãm o. Meko nane fia mia flaga ɖe fia mia fia. Flaga ma meye Israelviwo kɔ. Ye wokɔ. Egypte wokoe tsoe, míawo ɖewo fi. So nuwo katã hã ezã me yevuawo, Israelviwo, China, India. Míawo shi mee wokpo nuawo tsoe. Nu mawo gali, gake ɖeko woɖe míaƒe mo ɖa le mía gbɔ. Ɖeko wogaɖe míaƒe mo ɖa le ŋuti. Tɔgbui meda akpe, manyagblɔ ɖe. Anyo be míayi dzi vɔa teƒe ya ɣeyiɣia ɖe mɔ ne egbe ƒe tɔa be míakpɔe. Ku ati ɖo. Meda akpe manyagblɔ na be ne exɔ ede me eye ne egblẽ ɣeyiɣi ɖe mía ta tso gbɔ̃dzidze va ɖasi ne egbea. Wɔna ya nenye be eya nye zi gbãtɔ yi ke nèle kpɔma, dze agba nàna ame aɖe nanya. Yɔ ame aɖe, ne ame aɖe hã nayɔ ame aɖe be kɔsiɖa ɖesiaɖea, nenye be etrɔ ga de ƒoto kple aɖabaƒo blatɔ̃a, míedze wɔna ye gɔme ye mee míesrɔ̃ nu tso eŋeduwo ŋuti. Míekpɔ duwo ƒe dzɔdzɔmenya ale yi ke wòle. Papa le nufiafia dzi yi ge nyitsɔ vie ko atɔ te ale be wòaɖo biabiawo keŋ. Ke kɔsiɖa yi ke kplɔ ge ɖoa, mebe kɔsiɖagbe ma ye míele míaƒe ame tsitsi aɖewo xɔ ge ava teƒe ya. Megblɔ do ŋgɔgbe be le blema yi ke yevuwo meva dukɔ ye me o, meva ameyibɔnyigba o, mía tɔgbuiwo media dɔyɔƒe o. Womedie kɔdzi abe ale yi ke kɔdzi le egbea o ne. Nu sia nu yi ke dzɔa, enu yi ke wowɔna kpoe koe nye be woŋe amagbewo, atiwo ƒe kewo kple tɔtɔwo. Eyae nye nu yi ke dzi wonɔ agbe ɖo ƒe gbogbowo. Vɔ egbea, ne ta ɖu ma be va ƒle para, ne yi wɔlawo be yeal, ame tsitsi aɖewo vava ge ale be woava fia amagbe ŋutɔŋutɔŋutɔ be nenye be nèle kɔƒe me yi ke kɔdzi metete ɖe ŋutiwò oa, emɔ yi ke dzi nàto akpɔ be nàkpɔ dɔyɔyɔ, yevuwo be first aid, nàlé nàlé dɔa nu ɖo hafi agblɔ be yeanɔ dɔyɔƒe yim vimadzimadzi eyi ke wɔ ale kple toto. Megbagba dze ge be mía ame tsitsi ɖeka eve aɖewo kplɔ ge ava teƒe ya woava fia nu tso eŋuti. Ye gbemagbe nɔe míenu ƒo ge tso du aɖewo ŋuti ale duwo katã hedzɔ hezɔ ɖoɖo nu va ɖo teƒe yi ke wole gbe. Míenu ƒo ge tso numɔwo ŋuti. Meda akpe manya gblɔ na wò metɔ eɖem Kwame Akɔso ne míedo goa nye hã nu koe nye asiɖigbe asiɖie. Ɖetugbui yi ke da megbe na megbea eyae nye Tɔnyeli Nitoegba Beatrice kple eblu ɖetugbuivi ɖeka yi ke woyɔ be Sewa. Ke emɔɖaŋudɔwɔlae nye Edem Lomo Bright. Mele mia gblẽm ɖe kple Manasi ƒe hagbe ya. Ebe nu ka Joseph ne Yehowa Mawu lɔ̃a gododo le ŋuti. Ebe nenyo na ame sia ame. Bye bye.